Unboxing de Miles Morales con el traje de Adidas. En pantalla puedes ver que esta fig pertenece a una web del videojuego Marvel's Spider-Man 2. Aquí lo tenemos. No fui muy fan de este traje en el videojuego, pero debo admitir que en minifigura el detalle y calidad es muy bueno. Viene con el efecto de veneno. No me gusta para nada que usaran ese color para el cabello, aunque no se vea así en el juego, lo expondré sin cabello XD. ¿Cuál abrimos ahora?